Wanzeru sayenda chimanjamanja, amayenda ndi vuto limodzi mthumba mwake. Sipangidwa muntu tife tikapulumuke, Maria atasipangidwa muntu Mungu watu waponda doti. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word Made Flesh ndiye bwalo lathu limene takumana siku la lero. Timafuna tizikambirana zinthu zofuna kufewesa moyo wa Mmalawi, kuti tizisuntha pang'ono ndi pang'ono mmoyo mwathu, tizisakuona kuthekera pa zimene ife timachita. Nchifukwa chake pano chidwi chathu sichimakhala kwina ayi, koma chidwi chathu chimakhala pa Mmalawi. Chifukwa che sitilalika pano mchizungu, timalalika mchichewa, chifukwa chona kuti tili ndi anthu amene tikufuna kuti uthenga wawafikire, amene ndinu pamenepo. Mawu athu alero tikuwatenga kuchokera pa Mafumu 2 Mafumu chapter cha 4 ndime ya 8 mpaka na 11, 14 mpaka na 16. 2 Mafumu 4 ndime ya 8 mpaka na 11, 14 mpaka na 16. Tsiku lina Elisa adapita ku Sunemu kumene kunkakhala mayi wina wachuma. Mayiyo adamuumiriza Elisayo kuti adye chakudya ku nyumba kwake. Motero Elisa ankati akamazera njira imeneyo, nthawi zonse ankapatuka ku nyumbako nkukadya nawo. Tsono mayiyo adauza mwamuna wake kuti, tsopano ndikuziwa kuti munthu amene amadusa pano kawirikawiriyu ngoyera wa Mulungu. Tiyeni timmangire kachipinda kakang'ono kam'mwamba, ndipo timuyikiremo bedi, tebulo, mpando ndi nyale, kuti nthawi zonse akatichezera asakumakhala m'menemo. Tsiku lina Elisa uja adafika ku Sunemu, nakalowa mkachipinda kam'mwamba kaja kuti akapumule m'menemo. Ndipo Elisa adamfunsa Gehazi kuti, nanga tsopano timchitire chiyani? Gehazi adayankha kuti, pepani, mayi ameneyu alibe mwana wamwamuna, ndipo mwamuna wake ngokalamba. Elisa adati, tamuyitananso. Ndipo atamuyitana, mayiyo adayima pa khomo. Tsono Elisa adauza mayi uja kuti, pa nthawi yonga yomwe ino chaka cha mmawachi muzakhala mukululuza mwana wa mwamuna. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale anzanga, tikunena kuti munthu wanzeru sayenda chimanjamanja, amayenda ndi vuto limodzi mthumba mwake. Inu ndine tikudziwa kuti dziko limene tilili timafuna tizitamanda Mulungu, ndipo tizimtamanda ndi kumuimbira nyimbo yoyamika chikondi chake. Koma uyamika bwanji chikondi cha Mulungu pamene sukuchiona? Uyamika bwanji chikondi cha Mulungu pamene mavuto ali thoo moyo mwako? Komanso mukukumbukira kuti pabwalo lomwe lino tinanena kuti mdziko limene tilili choyipisisa sichonena kuti mavuto achuluka ayi. Vuto silonena kuti mavuto achuluka iyayi. M'Malawi muno vuto silonena kuti mavuto achuluka aa. M'banja mwanu vuto silonena kuti mavuto achuluka ayi. M'moyo mwanu nkhani silonena kuti mavuto akuchulukirani aa. Nkhani ndiyona kuti mayankho akucheperani. Mayankho atichepera m'Malawi muno, mayankho achepa m'banja mwanumo. Nchifukwa chake musamalimbane ndi kunena kuti mavuto andichulukira, ayi mavuto munthu anandipha, iyayi mavuto andichulukira aa. Aliyense amakhala ndi mavuto, azungu amakhala ndi mavuto, amwenye ali ndi mavuto, ifenso tili ndi mavuto athu. Koma pamene tasiyana ife ndi anzathu mponena kuti iwo ali ndi mayankho ambiri pa mavuto awo, pamene ife mayankho athu ndi ochepa, mwinanso tilibe mayankho. Choncho pano chimene tifuna kunena chonena kuti chidwi chathu chisamangokhala pa mavutowo, chidwi chathu chizikhala pa mayankho. Ulaliki wa lero cholinga chake ndi kuthandizana wina ndi mnzake kupeza mayankho pa mavuto amene tili nawo, kuchulukisa mayankho pa mavuto amene tili nawo. Ukakhala ndi mayankho ambiri, mavuto amaoneka ngati ndi ochepa, koma ukakhala kuti ulibe yankho limodzi, vuto laling'onong'ono limaoneka lalikulu. Mawu amene tawerengaja akuti Elisa anali mchizolowezi chopita kuzera pakhomo pa mayi wina wake wachuma, ndipo mayiyo amankakamiza kuna kuti tabwerani mudye, takhotani mudye. Ndipo sikunena kuti mayiyo atakhala anamuza mamuna ake, baba, munthu amadusa apayi, amandidusadusa apayi, akuoneka kuti ndi munthu wa Mulungu, bwanji timmangire nyumba kachipinda kamwamba kakang'ono, tiyikemo tebulo, tiyikemo nyale, tiyikemo mpando, kuti akafika pano azigona, akafika pano azigona. Ndakuti zinangochitika kuti Elisa amapanga zimene zija, ndipo amayenda ndi wantchito wake Gehazi. Siku lina akunena kuti Elisa anamfunsa wantchito wake uja, iwe zachifundo watipangira mayiyo, kodi ifeyo ndiye titani, tinthandize bwanji? Gehazi anena kuti mayiyu koma mayi uyuyu ali ndi vuto limodzi, ali ndi vuto limodzi, alibe mwana wa mwamuna, ndipo mwamuna ache ndi wokalamba. Ndiye anena kuti tamuyitane mayiyo abwere kuno. Anakamuyitana mayi uja ndikubwera, ndi akuti mayi uja anayima pakhomo. Elisa ndikumuwuza kuti chaka chammawa nthawi ngati yomwe ino mukhala mukululuza mwana, mukupanga lulu lulu lulu. Anthu amamva bwino akamaluluza mwana lulu lulu lulu, mpaka nene amatha kusiya nawo sukulu ati akakhale ndi mwana zipanga lulu lulu lulu. Akuna kuti chaka chammawa nthawi ngati yomwe ino mukhala mukululuza mwana. Mayi uja anayima dala pakhomo, sanalowe mchipinda muja, chifukwa mwina akananamizira kuti analowa mchipinda muja zikatochitikamo mwamtundu bwanji. Koma kuti anayima pakhomo, ndipo anthu analipo awiri, Gehazi ndi Elisa. Zinazi kumazipewa, anthu akakuona ni muli awiri amapeka nkhani, amachuluka nkhani. Koma nkhani ili pano si imeneyo. Nkhani ili pano ndiyona kuti taonani mayiyu vuto limene anali nalo, ngakhale Gehazi akuliziwa, Gehazi akuliziwa, kusonyeza kuti ndi vuto limodzi limene lili lalikulu m'moyo mwake. Ndiye pano tikunena kuti wanzeru akamayenda sayenda chimanjamanja, amayenda ndi vuto limodzi mthumba mwake. Ndipo sinanene kuti amayenda ndi mavuto otu iyayi, ndati amayenda ndi vuto limodzi. Mwa mavuto onse amene muli nawo inu, musankhepo limodzi lalikulu sisa, musankhepo limodzi limene mukufuna inuyo, mulikweze likhale ngati kuti ilolo ndiye president wa mavuto anu ena onse, ndipo limenelo muzilinyamula ndi kulika nthumba ndi kumayenda. Cholinga nchoena kuti vuto limeneli paliponse pamene mukuyenda muzilisakirasakira mayankho. Simukuziwa kuti mayankho mukakumana nawo pati. Kodi mayankho amavuto athu amachokera kwani? Lero ndafuna kuti inu ndi ine zinthu four izi tiziyike pa mtima pathu. Choyamba nchoena kuti munthu uziziwa chimene mtima wako ukufuna, mwakuti pa nthawi ina iliyonse wina chokufunsa kuti mukufuna chani, uzikhala kuti uli ndi china chake chimene iwe mtima wako ukufuna. Choyambirira ndi chimenecho. Chachiwiri, uziziwa kumene chimene ukufunacho chimakhala, kuti chimakhala kuti. Kachitatu, uziziwa njira imene chimene ukufunacho chikati chiyende chimazera, kodi chimazera kuti chikati chizipita koyenda. Ndipo cha four, upeze njira yoyena kuti uchikhotese, uchikhotesere kwanu. Four zimenezi, njira zothandiza kuchulusa mayankho amavuto athu. Ndiye tibwerere kuchoyamba chija, kunena kuti uziziwa chimene ukufuna. Ndanena kuti aliyense mwa ife akamayenda asamayende chimanjamanja, azikhala ndi chimene chikumusokonekera, chikumusowesa mtendere mthumba mwake chimodzi. Mukatenga Salimo 51 ndi meya 3, akunena kuti zolakwa zanga ndikuziziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Aliyense amene akufuna kuti apeze mayankho pa chinthu akuyenera kuti asamatalikane nacho, achitenge aziyenda nacho, uziyenda nacho nthawi zonse. Mayi uja vuto lake lona kuti analibe mwana linali vuto lachiziwikire. Vuto lina kuti iye uja masowa mwana wa mamuna linali vuto lachiziwikire. Inunso ndi ine tikamayenda osamangoyenda chiyendeyendeyi, vuto lako limodzi kumaliponya nthumbamo. Mukapachoka mnyumba mwanu, vuto lanu limodzi kumaliponya nthumbamo nkumakayenda. Kumene ukuyenda kuja ndiye kuti ukupita kumene kuja kukasakasaka mayankho a vuto lako lija. Kachiwiri, ndanena kuti kumaziwa kumene chimene ukufunacho chimakhala, kuti chimakhala kuti. 1 Korinto 8 ndi meya 6 akunena kuti Koma kwa ife Mulungu ndi mmodzi yekha, ndiye Tate amene adalenga zonse, ndipo moyo wathu umalinga kwa iye. Tilinso ndi Mbuye mmodzi, Ambuye amodzi okha, Yesu Khristu. Mulungu adalenga zonse kuzera mwa iye, ndipo ife tili ndi moyo chifukwa cha iye. Katikisimu wa Katolika amafunsafunso: mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse ndani? Ndipo timayankha kuti mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse ndi Mulungu. Choncho kumazindikira kuti zimene tikumba ife zimapezeka kuti? Zimapezeka kwa Mulungu. Zimapezeka kwa Mulungu. Mulungu ndi amene ali gwero la zonse zimene ife tikukhumba. Nchifukwa kamanena kuti popanda ine palibe chingapange ino. Ngati mukukhala moyo wanu opanda Mulungu, mavuto anu alibe mayankho, chifukwa kuti Mulungu ndi amene kwa iye kumakhala zonse zimene ife timakhumba. Kumakhala zonse zimene ife timakhumba. Mwachitsanzo, inu mutamaganiza kuti munthu amakhala bwino akakhala kuti ali ndi makobiri, komatu chimene anthu amafunira makobiri nchoona kuti amafuna mtendere. Kwa Mulungu kumapezeka mtenderewo, mwakuti umatha kukhala ndi mtendere ngati uli ndi Mulungu ngakhale makobiri ulibe. Chimenecho chimene anthu nthawi zina samachiona, kuti chimene tikufuna ife sikuti ndi makobiri. Makobiri aja zinthu zopanda ntchito, koma makobiri wapanga chani? Amathandiza kuti ikhale ndi mtendere wa mumtima. Mulungu amakhala ndi mtenderewo. Ndiye ngati iweyo ukudziwa kuti chimene ndikhumba ine chili kwa Mulungu, chimenecho nchinthu chofunikira kwambiri pa moyo wako. Alipo ambiri amene saziwa kuti chimene akhumba iwo chili kwa Mulungu. Saziwa achinyamata ambiri kuti zimene akusakasaka iwozo zili kwa Mulungu. Saziwa anthu amaudindo ambiri kuti zimene akusakasaka iwozo zili kwa Mulungu. Saziwa azibambo azimayi ambiri kuti zimene akusakasaka iwo zili kwa Mulungu. Chachiwiri ndi chimenecho. Chachitatu ena kuti uziziwa kuti kodi zimene umafuna iwezo, madalitso amafuna iwewo, akachoka kwa Mulunguko amazera njira iti? Chifukwa chonena kuti madalitso a Mulungu samangokhazikika malo amodzi, amankanayendayenda, amankanayangala-yangala, amankanayendayenda madalitso. Nchifukwa chake Ambuye Yesu adanena pa Marko 13 ndi 32 kuti kumakhala maso, kumakhala maso. Ambuye Yesu tonawulira mzinda wa Yerusalemu. Mukatenga Luka 19 ndi 41, anawulirira mzinda wa Yerusalemu akuti chani? Ha, iwenso ukadangoziwa lero lino zinthu zopasa mtendere, koma ayi, tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi izakufikira pamene adani ako azakuzinga ndi machemba, nazakuzungulira nkukusekereza ponseponse. Azakusakaziratu iweyo pamodzi ndi anthu ako onse. Sazasiya mwa iwe mwala pamwamba pa unzake, chifukwa chakuti sudazindikire nthawi imene Mulungu adati azakupulumuse. Sudazindikire nthawi imene Mulungu adati azakupulumuse. Mwayi umankana uyendayenda, ndiye enafe umatidusa vu osawuzindikira, umatidusa fyu osawuzindikira. Nchifukwa cha Ambuye samanena kuti mukhale maso. Ndiye ndanena kuti cha nambala 3 chimene chona kuti kumaziwa kuna kuti kodi chifuna inecho chimakhala kwa Mulungu, koma chimangokhala kumeneko, chimayendayenda. Kodi chimayenda nthawi chani ndipo chimazera kuti? Chimene chili chabwino kwa ife chimazera kwa anthu anzathu, kwa anthu anzathu. Nchifukwa chake mu Genesis muja Mulungu atamulenga Adamu anati ye si bwino kuti munthu akhale yekha, ndimulengerenso chani? Nzake, kuti azitani? Azithandizana naye, kuti chimene ukusakasaka iwecho nzako akuthandize. Choncho njira yopezera zinthu zabwino ndi anthu azinzako, anthu azinzako. Zabwino za Mulungu zimati zikamayangalayangala zimazera mwa anthu, zimazera mwa anthu, zizera mwa uyo, zizera mwa uja, zizera mwa uja. Nchifukwa cha Mzimu Woyera 1 Korinto 12 mphatso zake amagawira mosiyanasiyana kwa anthu osiyanasiyana. Chimenecho mukachizindikira chiona kuti Mzimu Woyera mphatso zake amagawira anthu osiyanasiyana, muzazindikira kuti madalitso a Mulungu, zaulere za Mulungu zimene mukuzisowazo zili mwa anthu ena, ndipo zimazera mwa anthu ena aja, ndipo zizisankha zimazera mwa anthu ena. Nchifukwa chake Ambuye Yesu pofuna kuti ifeyo tisaphonyane ndi madalitso ake ananena kuti osangokonda okhawo amene amakukondani, osangokonda amene mmacheza nawo okha, aa, kondaninso ngakhale adani anu omwe, kondani ngakhale adani anu omwe. Nchifukwa chake Ambuye Yesu pomanena kuti kumwamba tumukadabwa kuti anthu amene simmayembekezera mukapeza kuti alowa kumwamba kuja, inu kukusiyani. Chifukwa chani? Anaziwa kukonda ngakhale adani awo omwe. Ndani asaziwa pano kunena kuti anthu amanena andale kuti andale lero amakhala ngati ayambana, mawu apeza kuti akolekana nkhosi, akolekana nkhosi. Amanena kuti mundale mulibemo maudani ampakampaka. Anthu amene aja amene akuziwa kunena kuti zabwino zimachokera mwa anthu ena, of course tikuziwa kuti oja amazipangira mwawo mwawo, koma chimenecho chokha tikuyenera kuwapasa. Inunso muziziwa kuti vuto lanu limene mukuyenda nalo nthumba lija, mayankho ake amakhala akuyendayenda. Nchifukwa yendana kuti vuto losamalisiya muziyendayenda nalo nanunso, chifukwa chona kuti simukuziwa kunena kuti yankho mukalipezera pati. Ndipo mukamakhala kumaziwa kukhala bwino ndi azinzanu, kumaziwa kukhala m'magulu a azinzanu, kumaziwa kumacheza ndi anthu ena. Nchifukwa chake timauza akhristu nthawi zonse kuti mukakhala mchalichi muja kumayang'ana tili mwangati, ndi muchang'ane chigulu chonse chimakhala mchalichi chija, onse aja ndi mayankho amavuto anu amene Mulungu amakubwerezerani wiki iliyonse. Pita ukakumane ndi mayankho amavuto ako. Inu kumakajomba kuchalichi, kumakajomba kuchalichi, mukanazindikira kuti ali mchalichi aja ndi mayankho anu amene aja, sibwenzi mukujomba kuchalichi. Ndipo mukanazindikira kuti amene aja ndi mayankho anu, anyamula mayankho anthu amene aja, sibwenzi mukumabwera kuchalichi osachezako ndi munthu, osayankhulako ndi munthu. Ayi, bwenzi nthawi zonse mukuti mukapita kuchalichi kuja kumayesesa kuyankhula ndi uyu ndi uyu ndi uyu, mpange maubale apa ndi apo kumphakati kwanu. Mukuziwa kuti enanu mavuto amene muli nawo inu yankho lake ali nawo wina wake kumphakati kwanu konko, koma chifukwa inu simupitako, simucheza nawo, mavuto anu aja muzingokhala nawo kunyumba. Ndikuti kumaziwa kuti kodi madalitso a Mulungu akapita koyenda amazera kuti, ndipo lero kunena kuti madalitso a Mulungu akapita koyenda amazera mwa anthu, ndiye njira yake. Mayi uja mayankho a vuto lake anazera mwa Elisa, anazera mwa Elisa, ndipo analandira yankho limenelo ndipo zinamuyendera. Chimodzimodzi Abrahamu analandira alendo atatu pa khomo pake, ndipo mayankho a vuto lake limene linali lagonagona anazera mwa anthu amene aja. Munthu wanzeru sayenda chimanjamanja, koma amatenga vuto lake limodzi ndi kuliponya nthumba ndi kumayenda nawo, kuti akapeza yankho pena pake athe kuliona kuti oh, yankho lija likukwanirana ndi vuto langa lija. Cha nambala 4 tikunena kuti ukaziwa kuti mayankho aja amazera njira iyi, ukazindikira kuti zimene mafuna zija zikachoka kwa Mulungu zimazera njira iyi, iweyo upeze njira yozikhotesera, monga mmene munthu amapatusira amazi kupita nawo kudimba kwake kuchokera mu mtsinje, iwenso upeze njira yopatusira zimene zija kuti zifike kwa iwe. Ndiye njira yake ndiomwe ija ndanena ija: kondani anzanu, kondani ngakhale ndi adani anu omwe, chezani ndi anthu, pitani kumphakati, lowani mabungwe pachalichi paja, pitani kuchalichi. Zimene mpingo umapanga zija zimaoneka ngati zazing'ono-zing'ono, koma inuyo ngati simuzigwiritsa ntchito nokha mukuthawa mayankho amene Mulungu wakupasani. Mayankho amavuto anu amapezeka mwa inu komanso amapezeka mwa azinzanu. Ndipo apa ndapereka njira yokhotesera mayankho aja, yokhotesera madalitso aja kuchokera kwa azinzanu kufika kwa inu. Muzipanga maubale, muzikonda kucheza ndi anthu, muzikhala m'magulu. Komano kodi mayankhono amene ali mwa iwe, chifukwa chonatu kuti pali mayankho ena kapena madalitso ena ali mwa ife tomwe koma anthu ife sitikudziwa, tipange bwanji? Nchifukwa che mpingo wathu umanena kuti ukagwiragwira ntchito la Mulungu ndi tsiku lopuma, la Mulungu ndi tsiku lopuma, uzikhala pansi, uzizipezera nthawi tsiku lina lake yokhala pansi ndi iwe ndi Mulungu wako ndikumasinkhasinkha. Kukakhala kwathu kuno timakhala ndi lachinayi limene lili tsiku lopembedza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, tsiku limene akhristu amachoka kwawo uko ndikubwera ku chalichi ndi kusakhala mchalichi muja du kwa 1 hour, kusakhala mchalichi muja du kwa 2 hours, kusakhala mchalichi muja du half day, kukhala mmene muja du 6 hours. Ena amayambira mamawa 6 koloko mpaka na 6 koloko madzulo atakhala mchalichi muja. Pakukhala phee wekha ndi kumasinkhasinkha, pakukhala phee wekha ndi Mulungu wako, mayankho amene ali mwa iwe amayamba kutuluka iwe mosazindikira bwino. Ambuye amene ukucheza naye uja amayamba kukuonesa mayankho amene iwe sumaona pa moyo wako. Nchifukwa chake munthu amene sazipezera nthawi payekha yokhala pansi ndi Mulungu wake, munthu ameneyo akubesa, chifukwa kuti madalitso amandusa oti ali mwa iye yemwe, mayankho amandusa oti ali mwa iye yemwe, ndipo satha kuwazindikira. Ndipo makhala munthu womvetsa chisoni, munthu wolirisa ngati Yerusalemu, kuti iwe ukanangozindikira zabwino zimene Mulungu anayika mwa iwe, sibwenzi ukuvutika chonchi. Mdziko mwathu muno timakanika anthu pekuti titukuke, sichifukwa china ayi, tilibe nthawi yokhala pansi tikanaona kuti kodi mayankho ochokera momuno amene ifeyo tingathe kupanga ndi ati ndi ati. Ndiye timangoona ngati tilibe kuthekera, ngati ndife anthu opanda mayankho, ndi timakasakasaka kwa anthu ena abwere atipase mayankho, omwe atipase makobiri, omwe atipase katemera wa COVID, omwe atipase cha chilichonse, ngati kuti ife mwa ife mulibemo kanthu. Anthu omvetsa chisoni, vuto lathu tiziyenda nalo nthumba. Pasamakhale munthu ena kuti ine nilibe problem, ine nilibe problem. Problem yako uziyinyamula, uziyika nthumba, uziyika nthumba. Tichose mantha, tichose kukayika, chifukwa mantha amapha maloto, kukayika kumapha maloto a munthu. Tikungoyenera kukhala anthu olimba mtima pa chimene tikufuna kuti tikwaniritse pa moyo wathu. Mulungu wamphamvu zonse khala nafeni, tithandizeni kupeza mayankho pa mavuto athu, kuti mayankho akatichulukira mavuto tidzaona kuti ndi ochepa kwambiri. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiye tsiku lonse tizimvetsera mawu a Mulungu ndi kuwasinkhasinkha bwino. Munali ndi ine Elizeyo Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mbuye Yesu mwana wa Mulungu atiyitana tonse kwa iye, kuti mwa iye tikapeze moyo, ndi mawu ake tsiku ndi tsiku, tizayenda mkuwala kwake, tizafundika chuma chosatha, tizapeza mtendere mu mtima, ndi mawu ake tsiku ndi tsiku, tizayenda mkuwala kwake, tizafundika chuma chosatha, tizapeza mtendere mu mtima. Atate wondilandira azapeza moyo, wondivomera sasa yenda mumdima, wamanga moyo wake kwa Tate, ndi mawu ake tsiku ndi tsiku, tizayenda mkuwala kwake, tizafundika chuma chosatha, tizapeza mtendere mu mtima, wawona ine wawona so Atate wondilandira azapeza moyo, wondivomera sasa yenda mu mtima, wamanga moyo wake kwa Tate.